Nwng tini ano ADC pata twlangna twlangya. Ori kojoi, nwng khe bujiya da, ani bike kwrwi himai khwnai da, ang nono tambai twlangnai hino. Bike bo kwrwi, ang nono tambai twlangnai, o maso no ang bike painai se da. Tei salni salcham nasingdi. Ani bike kwrwi de nwng bui thanai. Kajol, nwng sara ang tongmaya, nwng sara tong. Khwna di Kajol, nwng ang bai kwrwi bui bai thangkha hwnkhe, a chwlani bike ang wasing bangsora khai khe bangsora phari rohnai. O teisa kok tongo Kajol, Kajol khwna di, ang nono hamjagwi sao, kintu koilam nwng buini bike bai kaitham nukha hwnkhe ai, a borokni yakung yathek subui wasing kudok khaiwi musuk kisa kheno ang pura wasing. O sani khwna mani nwng a bike gwnang borokno kudok chana hwnba nwng bini sultai bui rohorjak hwnlasa. Sabo sasa nono bui bujakma rok. O kaisa kok khwna gano, o sani se miya bo bo bini bwrwi ani bwswla ADC o bike gari chalana hwnma se ani bwsajwlano buna hwnwa sani. A sani sultai ani bwswla bai khikrok bokhorok khe bui khikrok wa sore jagwi size khe rijak. Bo ani bwswla paina nangya bo, ani bwswla don si don. Babu ano bike pari, babu ano bike pari khang thwi sanai, babu ano bike pari, ang ukulugo ani bwrwino kariwi ADC party berainani, ani bike kwrwi hwnkhe ani bwrwi bui bai kawi thango bike bai, ang dukhu nangsukha, ang kunu khaimaya, do babu bike pari, do, do. Mara sa sani nwng ani bwswk ani babuni bike santo, nini babuni thang nwng sani manya da.